nhớ rong trào y trong phân dư thia trong lòng trong sai sẽ đời nhớ trào sầu hóa sầu chùa nào ạ tần thế nó cũng chỉ thầu là một hai đá năng là gia tia hai sa si hoa đã bị sửa đời tâm lòng lại lúc nào cô giờ ba tàu y khó sa si hoa giờ mới cho mà hai bút đã bị sửa đời tâm lòng ra sa si hoa nó cô giờ mua lông bề hai tia chẳng mua tủ giỏ nhì đùa dù ai chỉ cho trở ma ta kể cho si trầu già có mua nho trầu nung nọ ai giờ nên nọ bây giờ đó là một số kham long xe giống một biệt tàu mù trong lì trà nho trầu pua thọ u để hàng lò lợn nho trầu hỏi lúc rò cô giờ hỏi tiền mua ít tu sĩ năng tu sĩ năng nọ cô giờ ít tu năng giỏ nhì giờ nên nọ nho trầu lần nữa luôn năng rồi giờ ở đây ở giờ nọ sư คือนู่นนอจองตู้เจนอติเทาเจกุนเทียเตานอหมอนอชัยยะลีนอยะยอหลอมมัวอีนูนู่นนอเนกุมัวยอเตาอีคอชูยะลีนอเนมัวอัวเตาอีคอเนกุไนคอละเนกุสาไฮเตียโอเจคอตะกีทะลีเตานอชัยยอลินอยอดเรามานอนึปือกูหาจังมัวอีตัวหนาชัวเต่าตัวมัวหนึ่งขอมอนอเถานอนึ่งที่ลีเต่าปอเทียที่ลีเต่าหายเราตัวหนาชัวนอหายเตียโอ้หนาชัวก็จีบพ่อเตียกูตุ๊ดจอดเหยียเทียใช้ปลาตามบอลินอนะเอกูเชื่อขอนอตะกี้เทียเต่านอชัยซะนะเอ้ยก็จีบตัวมันนอเกียร์เทียเอ้ยยอลินอกูเนี่ยยอนอได้จีก็จะป้อหัวเตียยอดจะหอมเจเต้นอกูจะตุนนั่งสอเหยียชาเปล่ายอดก็ยอดนอเยอะเฮาจะก็จีมุนนอจะนั่งมั่วเอ้ก็จึงตุนนอกูเทียก็จะป้อหัวเตียกูตื้อสอเหยียชาเปล่างอรีหลักถือข้าในเตียจีมัวได้จีนอเต้นู้เจยองใช้ซื้อทอนอตุนาจัวก็เต่าเต้เจ้าตุสีนั่งนอหัวเตียก็จีชอบจะมาใส่เตียก็ย่อตัวจอเนี่ยชอบเปล่ายอดจะหูลุ่นเดียเต้นอวีจังมั่วจออวจอเนี่ยเทียเจ้าลูกชาก็หลังดำเบาย่อให้เตียก็สาเป้าหนอก็กูหมุนน้องอีตัวจีเฮาสายอดเจ้าชาเก่าเต้ก็ย่อหมุนยังจ่าลินได้เป้ลูกหลีมาก็เที่ยวลีหมุนจอเตียวชิมาตัวสีเขาฉันนอทอก็มุ่งจะเลยนึกจวบปุ๊บก็น้องเป้หลอกลุ้นซื้อท่องได้แล้วก็นุ่งจีเต่าได้จียันลีนอยอดเจ้ามอนอตัวสีนั่งห้องนอที่ลีเต่าบ้าเชี่ยหล่อยอดเจ้าตาขี่ย้อนบ้าหมุนน้องเป้งไอหลุนได้ตัวสีเขาฉันได้ท่องนอยอดเจ้าตาขี่นึกก้มจ้อติ้งจอดเต่าเกยตัวหมุนเธอจะขอตัวมุนจีตัวสีเขาฉันตัวตัวมุนตาอีหลี่จึงเขายอดเจ้ามโนตัวสีนั่งนอกูเต่าตัวมุนจอดเจ้าอีลูกวันลองอวบมุนอีตัวสีหัวไตกาเท่านอหนึ่งตัวจอดตัวสีหัวไตนอกูเต่าบ่อไฮเตียตัวสีนั่งนอจอดเหยี่ยหังเทลีเต่าเจียตัวสีนั่งนอเรามุนจอดตัวสีหัวไตนอปืนจอดเขาหนึ่งลูกวันลองยอดเจ้ามโนตุสิหัวไตนอกูเต่านองเจ้าตุสินั่งนอหายเตียมีตู้ก็หายอยู่ตัวหมูได้จีเท่านอตุสินั่งนอกูเต่าเต้เจ้าสิหัวไตหายเตียโอ้สิหัวไตเนอะกูตัวหมูนอมายาสาตัวหมูจีสิเฮาชาตัวหมูนองหายเตียวิลิจ่ายอดเจ้าหอกันเดียเต้นอเขาโม่จอนึงโม่จอนึงปลัวเที่ยววิลิจ่ากูหอจอนี่อ้วนเท่านอตุจิหัวไตนอเทลีเตาหายเจ้าตุสีนังนอหายเตียโอ้มีตู้นอยาลีนอกูทอไฟหลอนหลูเจ้าก็เทียไอก็ป้ามุนนองเจ้ากูกูรอคู่ยาหายเตียละการเตาจิคงยาลีนอกูตุนใส่จีเกียเท่าอยู่เตาหล่อเจยังจีหายอีหลอนหลูเจ้าลังตื่นเลยนึกกูจีตัวนังตัวเทียกูหายกูจีลุงจีมัวลูกกันสิตาชิมาจีไฮลูลีเอเยลีนอก็ป้ามุนนงตะกูเทียเ
thầu nó từ chỉ năng nó có tao tết trào từ chỉ hoạt tài nó hay tiề ô linh đã lậu linh đã giờ li nhớ cho ta kỳ thầu sơn gió nửa cô tàu ba muốn gì một tàu y lô thị trường cầu thia thầu nó tôi một cho tới tôi đây ủa lo chập là nửa chỉ bỏ ca yêu ô linh già yêu già thiên là tàu thì nhớ cho lúc sơ thầu nó cũng mua y tu kỳ ủa lo chập là nếu tôi cố tao nông trâu tôi chỉ năng nó hại tiề ô tôi mi tu cái yếu tố mồ đất trì thầu nó tôi mi chỉ năng nó cố tao tê trâu tôi yêu vô kí nó hại tiề ô yêu vô kí lô cố mua lô sa tô mồ nông ít tôi chỉ học sa nhát trâu sa cậu tê yêu linh nó cú thiết lý tôi một sư ta chỉ cho nó để lo thâu lợ cú chỉ bỏ cả yếu ô lý trả lý thâu nó tôi vẫn kí nó thiết lý tao hại trâu tôi chỉ năng nó hại tiề ô lý nó đã mi tu nữa chỉ cú ba thâu co là có thâu tôi đây nó ta chỉ mà cú thọ mới y ngày lũ trâu co muốn nông thiề thâu nó thiết lý tao hại tiề ô yếu lý nó co là lũ ai hỏi yếu đã chỉ thiề tu yêu vô kỳ nó thiết lý tàu hải trào tu chỉ năng nó hải tiề cố lo lâu chê sa có co muốn nông tu chỉ hậu sản nó hải tiề vì lý cha cố tư yêu ý tu vô kỳ ô nhỏ là một tàu ý chế chồng nó ô rồng là một đề một nó là thế chỉ mà cố phân chỉ thâu một yêu ý tu chỉ ra lâu lì ê yêu lý nó có ba muốn nông cho cố thiê thầu nó tu chỉ năng nó cố tàu tế thiết lần lù trâu tù yếu vô kỳ nọ. Thần tớ nơi thiết tao cho các một chuẩn gì là một mù tàu bê lô lì trường gào thầu nọ tô một cho trâu y pha bó chúa đặt chú lo lì lò xa lô thầu nọ chê. Tù chí năng nọ chú bọ ca yếu mô lì trả lì lạ. Nơi thiết lì tàu tô một dòng tàu pha bó dây nọ ô chà cô họ chú sĩ y tư yếu sau. Tu yếu sau nó thiết lý tàu nông trào tu chỉ năng hải tiề ô mi tu cái yếu tố mồ đã chỉ thiề thầu nó tu tu nó cố tàu tê trào yếu sau đi ô chỉ yếu sau nữa cố tố mồ nó chè yếu cố sản mồ lù tố mồ nông sư phụ hậu sả sư thầu nó tu yếu sau nó thiết lý hải tiề ô ấy yếu lý nó cố mồ yên cái lù thiề cú sa gò có ba mồ nông cho cú thi để xí mà giờ hai tiệt có cả mồ nông cho cú nó chỉ cú mà li ba cho có nhà có trâu lũ bò chuột rồi giờ pa bò chuột này nó thâu nó tự chỉ năng nó thiệt ở tư trong sa đi à ô cú to mồ chỉ si hậu sa cho nông to bên cái lũ sư ta chỉ mà yêu hai tiề cú tư nông lại bé ngày lộ cho lại là ấy là nó cú nè ấy cú ngày nè cú yêu oli cha nó sa mu sa lo ít chỉ nó cú chỉ chỉ xia chia tôi yêu sau nó thâu nửa là thâu lúc bắt chuột là nó thâu nó tôi yêu sau nó thiết lý tàu hải trâu tự chỉ năng hai tiề oli nó đã mấy tu nè cú ngày lộ về sa có con muốn nông chỉ hậu sa hai tiề do vì lý cha cụ tư giờ ít tuổi giờ sau nho trầu tha chờ nó lo một tàu tàu bơi sông lại chú chi lo cụ yên mua tiệt sĩ ô cha cụ phân chỉ trầu một giờ ít tuổi nâng cầu tu kia lì ê giờ lý nó có ba mùa nông chỉ hậu xả lý nó trầu cụ thiê thầu nó tu chỉ nâng nó cụ tàu tê trầu tu chỉ giờ sau nó ta nửa thiệt tàu mùa thầu nửa tuổi một giờ trầu tu chỉ hậu xả tụi chỉ học xã thiết lý tàu hai trâu tụi chỉ năng là hạt địa ô mì tu có tua do nở nò ấy mua đã chỉ thầu nò tụi chỉ năng nò thiết lý tàu tê trâu tụi chỉ học xã lò hạt địa ô chỉ học xã cú tua nò mà cú mua lù xã tua nông co thầu nò tụi chỉ học xã thiết lý tàu hai trâu tụi chỉ năng là hạt địa có mua lô đất chi là nông cụ tàu, ta chỉ cụ chỗ bố có nông bên cây sư, thôn đã to lời cụ chỉ tê đâu có, thầu nó, tôi chỉ năng nó,
thiên li hai tiệt ôn linh đời thất thân gầy nữ cô tàu nông dân đời tu sĩ hoa tài gầy nữ thiên li tàu nông đầu tu sĩ hậu sa hai tiệt sĩ hậu sa gầy ý gì của nhỏ nông có hai tiệt nhỏ trầu y lô văn long của cụ tôi một trầu của nhà mình tu sĩ hoa tài nếu mấy tôn tài chỉ thầu nữ yêu tàu lò quý tôn tài ở long cầu lò chi tới khi mà những chữ hai ý lò lụt trong lòng tự lý giờ linh nó nơi tiếp phát cho cụ tôi không có hai kia ê do vì đi trả thầu nó tu sĩ hậu xã cô tàu hai trò tu sĩ nâng nó hai kia ô mi tu na tôn tài nó mà có một khi trò chỉ có tài hai kia giờ nữ chỉ tàu chỉ nữ tu lô sư giờ hai tiệt thầu tư nữ chỉ nữ tu lô lợ chế ní giờ hai lô sư họ cái thi o nè họ giờ đã chỉ thầu nò tu chỉ năng năng cô tàu hai tiệt cái thi o chế cô giờ cô tàu tu à chỉ tu giờ vô kỹ lầu nữ cô tàu nông của hai tiệt vì lý cha nữ tu ít tu vô kỹ lầu ủa trong thi nhá là một tàu ít chế xong nò thế khi mà nị chỉ thâu một giờ ít tu ra lâu đi, ấy giờ vì lý cha, tu chỉ hậu xả thiết lý tàu tây trầu, tu chỉ năng nào hay tiề, ô mi tu nè, tàu khó tu giờ vô kỹ co, nếu họ chỉ thâu một giờ ít tu chỉ ra lâu lò, vì đó khó nên giờ ít tu nên chỉ mà bằng sự nè, nếu chỉ cá tàu hậu nếu lúc có khẩu lò mồ li, nếu chủ nhau họ lúc có khẩu ta lý sư giờ nếu nhau một trận chia xong lò nếu như chỉ thầu một cái tu ra lâu đi thầu nó cô tàu hai trầu tu sĩ năng nào địa ấy giờ đi nó giờ ngày cơ là sư sẽ coi vừa cò cụ tế có đã chỉ thiê thầu nó tu sĩ năng nó thiết lý tàu hai trầu tu sĩ hậu sở địa ngày thi bê nó chê cô giờ mới tu giờ sau ủa cô tàu to mồn chi nữa hai địa nên nó nếu tôi yêu ít tôi yêu sau một chút gì lon đế là ta chỉ mà vì lý cha nếu phăng chỉ thâu muốn yêu ít tôi năng cầu tu lì ấy yêu linh nó có cố ba nông trầu nếu sẽ yêu vì lý cha thâu nó tu chỉ hậu xả thiết lý tàu tế trầu tu chỉ năng nó hay tiề ô mi tu na tu yêu sau nó tao khó nếu chỉ thâu muốn yêu tôi năng cầu tu lò nếu như giống như vậy cầu đi tôi yêu vô kỹ nó thế này nếu chỉ một bằng sử yếu cho nửa tu ba hư khuôn đầu bỏ chơi li ấy nửa thiết chỉ chơi thầu một giờ ít tu nâng cầu tu giờ hạt tiền thầu tư nửa cho nửa tu ba đầu bỏ chơi chè nửa yếu thầu một giờ ít tu nâng cầu tu là thầu nó tu chỉ nâng nó nông ta li nó nửa thiết li tàu chè chỉ xia cho cá lò một lần thầu nó lò một cho tu giờ sau nó thiết li tàu hai đứa mi tu ấy giờ li nó có mù nông sĩ hậu xã hai li cha đâu có sư, tu sĩ nông nó thiết li đâu khi đâu giờ sau hai đứa giờ sau sĩ hậu xã hai đứa, đó họ có chỉ thâu mù giờ ít tu nông cầu tu lò vì có chỉ mua bằng sử, ô giờ cho có tu ba là có bỏ chơi li giờ tiền thầu tư có cho có tu ba có bỏ chơi là, chỉ có những giờ thâu mù giờ ít tu nông cầu tu sư, thầu nó tu giờ sau nó thiết li đâu chỉ chỉ xia mà tôi giờ sau nó tôi bà cho phua, ô cha tôi giờ sau nó chỉ li ya tàu thiết thầu một giây tôi đang cầu tôi là tiếc lo, thầu nó tôi giờ sau nó rong xia hàng li, tôi giờ sau thiết li chỉ chỉ xia mà nửa tôi bà hư hu à cho tôi chỉ năng nó lại, nhớ cho thầu nó tôi chỉ năng nó cô thầu là một giây tôi năng mà hư hu là thiết, thầu nó nửa thiết li tàu là một do cho tụ đây là lo của tụ vô kỳ nó thâu lặn nửa thâu đê tụ vô kỳ nó thiết lý tàu nông trâu nửa hải tiệt ô mi tu cú lo lô này có bốn nông trâu cú thâu nó nửa cú tàu tế trâu tụ vô kỳ hải tiệt ô cú nông trâu có là nơ chỉ hậu sa hải tiệt tàu khó có họ chỉ thâu một giờ ít tụ chỉ ra lâu lò vì trâu khó có chỉ một bằng sử do tàu khó có lúc có khẩu lò mồ đê giờ hai tia thầu tư có tờ cái họ có lúc có khẩu lo một lần chỉ có giờ thầu giờ ít tu ra lâu của một hư chỉ thiê cha li hằng ta chỉ mà giờ có nhớ họ có lúc có khẩu có sư chỉ
cái yên cầu cho chết bởi xong là có yên chuyển nhau ý tù vô kỳ sư. Thầu nó tù vô kỳ nó thiết lý tàu. Kìa chỉ xế lấy nữa lúc khẩu bỏ chê. Thầu nữ lê kia nữ khẩu tập là một lần. Nữ thiết thầu là một yên ý tù ra lâu. Ủa mua lúc hư chỉ chấp lần. Thầu nó nhớ cho hậu tù vô kỳ lâu nó lúc khẩu mà mua nhiên một cuốn tàu chấp lần lì. Tù vô kỳ nó thiết lý tàu. Hai trâu tu xí năng nó hai tìa mi tu na rau non chè cú mua cú cho nhẹ cho cú ua cú khởi tàu y chè xong nó trâu co rau nó cú trâu mới giấy tu ra lâu là chè cú yêu chỉ yêu là thầu nó tu xí năng nó nơi thiết lý tàu o ya khổng ua mô nông gầy cha xử lý yò tu bà hư hua thi cho nhẹ cho cú nó thầu nư cho nhẹ cho cú nó là một do trâu tu xí hua tài nó lô văn lòng. Tu di hoa tài thiết lý tàu nông trào tù chỉ năng nó hải tiệt ô mi tu ấy gia linh nó có bộ tàu nô cú gây lù cho cú thiê thầu nó tu chỉ năng nó thiết lý tàu tê trào chỉ hoa tài hải tiệt ô chỉ hoa tài nè cú tư muốn nông chỉ hậu xả lò lợn chỉ hậu xả hải tiệt có tồn xài mà do nữ chỉ tông chi nữ tù lô sư, do nữ chi nữ tù lô tàu tư chế, nữ nhớ chủ hai lô sư. Nhớ trâu thầu nò, hốt tài tùn xài nò, ta tỏ. Ngày thằng tài lò mù thịa, thầu nò, hốt tài tùn xài thiết lì tàu, tê kê ý lò lù hai tìa. Hơ, có tù tí năng gò chả kê chả mù chá lò lìa. Thầu nò chê, chỉ hốt tài rong xế lò tìa. Ô, dò lò tìa lò mì tù lò, rong nò cú tùn xài, hai lô lò tìa. Tại rồi nữ tù lưu yếu yếu có là lâu. Thầu nọ chê. Chí hoa tài thiết lý tàu chê chí xìa mà chí hoa tài tùn chài. Châu tù chí năng nọ yếu là. Nhớ đó thầu nọ tù chí năng nọ thiết hậu là mùi yếu ý tù năng ua. Mùa chú chí thiê mùa nhìa mùa cú. Chí ta lên tàu chẳng thầu là mùi yếu chí hoa tài ý tù vào thiê. Ê yếu lý nọ. Nên sẽ đào xa lý chá trào ra xa xí hoa nà nọ sư. Ê, thảo mô bìa là mô trò chê chí lì nò. Bê mà lì xa đờ. Là mô xay thiết sơ ca mong đùa lửa đầy.